Hey guys, hindi ko talaga maintindihan tong mga turtleneck na to na. Hindi ko alam kung ano ba yung dito yung yung unahan o yung sa likod. Tingnan mo. Nakikita to. Siguro sa likod to. Pero yung naka-jacket naman tayo, naka-coat naman tayo, hindi yan makikita. Kung makita man nila yan, paki ko. Ayun, nagluluto ako ng soup para kay Damla. Para pagdating niya, kain-kain na lang siya yan. Tapos, ay napasok ko na pala yung patayin ko na to kasi inaantay ko na lang na mag-message sa akin si Murat para sunduin na namin si Damna sa kanya school kasi nag-message yung teacher kung sino daw ngayon sa sa curtain. Eh kami sa pa ako sa 21 February pa ako. Ngayon kukota tayo kasi merhaba. Ha? Hepsi çok muydu? Hepsi çöp. Sen de kendine koysana orada. Onları koymuyor çöplerini. Hindi talaga gusto na yung maglagay ng para ako sinasakal. Orada bak kaliteli. Uy. Oh, pasok yung hangin. Malamig nga. Buti nagdoble ako, Diyos ko dahil. Oh, ang laki nito ah. Tinarangan yung So, yeah. Yağmur mu yağıyor burada içer? Niye ıslak senin araba? Senin araba niye ıslak? Dışarıda sen camiden gittin götürdün mü Baba araba? iş yaptın ya aldı mı? Olabilir. Bak yağmura bak. Böyle yapacağız. Niye böyle yapmadın? Ay tumawag sa pangalan isang palakpak at ngayon. Hi guys, good afternoon. Ay, good noon. Magandang tanghali na lang. Ay, hindi, for na. Ngayon, lalabas ko yung ating mga ingredients. Mga gagamitin para sa ating siomay. Mag-siomay kasi ako. Bigla ako sa siomay. Tapos, syempre, maraming bawang. Ayan. And then, what else? Katapos ko lang palang mag-map. Kasi, sobrang, alam nyo, ginawa ko. Basta mga gilid-gilid, yung mga ganyan-ganyan, hindi kasi naaabot ng map. Ay, alam mo yun, natilinis talaga. Nagkadikit-dikit na. Sobrang makalat. So, ginawa ko. Ginamitan ko siya ng steel. Basta ganun. Ayun, kaya ay malinis na. Ngayon, ano pang kailangan? I need onion also. Onion. Flour. And then, let's go and get onion. Dun sa kabilang, kwarto. Nandito kasi yung aming onion lagi. Ayun. Tama na to. Ayun. Halo. Yok. O zaman seni rahatsız etme lütfen. İstedim. Şimdi. Şunu. Ha? Sonra bunu yapacağım ama. Ne? Ne çekiyorsun? Beni mi çekiyorsun? Hayır. Ben seni çekmiyorum. Gebertirim ha. Bala magdabi mo yun? Yere koyma ama.
Koyang. Bunlar yumurta. Biliyor musun? Bunların adı yumurta. Şu yumurtalar çok önemli biliyor musun? Egg brought to you by Murat Acar. Evet, bunlar et. Ama peki sen egg yumurta var mı? Bu ek yumurta çok lezzetli bunlar. Bunlar vitamin. Önemli bunlar. Bir tane de yumurta vitamin var. Herkesin yemesi lazım. Tamam. Hop hop hop. Hop hop hop. Şu bisküviti aldım. Kapattım. Şuraya koy. Buradan da bu farklı bir şey sakın verme. Şey versin ya. Ha, en sonunda portakal akşamı yap ya. Neyse. Ben şu paketi de buraya koy. Şeker koydum buna. Kapat. Havuç yok değil mi? Aldım. Ha? Aldım. Havuç? Vallahi aldım. Alır mısın? İstiyor musun? Oraya mı koyacak? Hı hı. Değil. Yalnız şu benim şey çok burada. Bunu iki şeye bölmem lazım. Ha? Dur. Why do love walk away from himself when the heart... Talo pa natin tong carrots ni Ito? Murat. Şöyle roka bu. Roka. Vitamin. Vitamin. Böyle roka yiyin. Roka sabahları. Mami çok seviyor. Hı, ben hiç yemiyorum roka. Yemiyor musun? Yemiyorum. Sen sadece bitiriyorsun. Ama sonra sen istiyorsun ya en son. O ayrı o. Domates suyuyla beraber. Ben hiç yemiyorum. Yalan sen. Seni. Yarın ne günü? Söyle bakalım. Murat Günü. Evet. Bak şey de aldım. Kemik suyu. Bu önemli. Dur, kemik suyu önemli. İstersen şeyleri... Dur. Bunları sizden dolaba koymayalım. Ha? Ang gloves. Buz olmasın. Ben bunu koyuyorum. Tapos, celery. Ha, bak onu da burada. Bu ne? Celery. Ha, severim bunları. Bak Bilmiyorsun. yaprakları da var. Tabii ki yaprak var. Belki pazardasınız ama... Naglagay ako ng carrots. Kesin duymadınız değil mi? Bahalo. Ha. Ngayon, nahalo ko, talagay ko lang sa fridge. Ama kuruysa böyle gideriz. Şansa. Tamam Yasemin gelir sen muhakkak onu gönder. Şey lahmacun hatta beraber gidelim. O tek başına gelmez çünkü utanır. Sen gel. Ayun na yung ating pambalot. Yeah, magpalaman na tayo. Ganito lang kasi siya kaliit guys. Pero ang cute ha. Hindi siya sobrang kapal. Hindi rin siya manipis. Saktong-sakto lang siya. Ginagawa ko, binabanat ko lang muna. Para lumaki-laki. At nabibis-tipis. Ayan po yan. Tapos, lagyan na natin ng ito. Tapos, ganon. Pasok natin. Yay! Okay na. Ito yung pinakaayaw ko yung katawag doon. Humuhulma na bilog. Ay, tanga. Di ba hinila ko? Di ba manipis lang yan mga guys? Ayaw ko kasi ng sobrang kapal.
Kapal? Kapal, parang kumakain ako ng harina. Ay, ng ano? Ayun, gagawa naman ako ng sauce ko. Ha? Ah. Ito yung ating sibuyas. Sibuyas, bawang. Okay, dahil na yung ating bawang. Hintayin ko na lang maluto itong ating siomai. Hey guys, kunin ko yung aking pink. Si Murad gumagawa ng kanyang sariling sauce. Kasi magkaiba kami. Sa akin kasi with soy sauce. Si Damla naman, she will eat it with yogurt. And this is mine. And this is our lumpia. Yung kay Damla. Say bye-bye everyone. Bye everyone.